Tulai comment ho kavet lele ahile, honest a Bible thudoh hin bol a, donbutna ngaicha kiu, mi phabep um soh kei uvin. Pakai nikho loupi tah chu mi jouse mu thei le het thei a hung a, chuteng tahle hiche nikho chu leiset kicheina ding ahi ta a. Chule Pakai ahung petna chu leiset a Christa thi ho chengse ahung thodoh a, ana dam nalai michonpha ho chengse toh thakhat tah a, Pakai toh vangam a dinga ache tou tauva. Chule Pakai ahung petna avah loupi tah chun michonse ana hing nalai ho chu aban thagam ta a. Hitobang nikho loupi tah hung lhung ding pen chu iti dan a Bible in gucha banga hung ding ati kit ham? Gucha banga hung ding kiti pen hi ipi kiseina ham? Hiche hi neihin hilchen thei ding ham? WhatsApp a kon hen lang, comment lah a kon hijongle idimset uve. Hichu tunia donbutna kahin bol ding, simple tah le hetthei pen a kahin sei kit ding ahi. Hijeh chun lunglut tah in ngai uvin ti chu Pakai mina kahin temnau ahi e. Koitobang hitobanga Bible thudoh nei um a, donbutna ngaicha ki i um uva jongle, comment lah donga hoitah in hin sei hite uve. Donbut thei le hung kidonbut kit ding ahi e. Chule thu kihil ho hi napom nom lou a, natahsan nom lou uva jongle, moh lunghan tho le moh bah tho lou a, napom lou dan sei in lang, nang pom dan chun sei in lang. Kei a dihlou ham, nang a dihlou ham, hiti chun open tah in lungkot kihong pumin Pathen thu jilkhom hite uvin. Kei jong kadihlou ahile, kadihlouna kisudih thei dinga kot lentah kahon jing ahin. Hitobang tah chu lungneng tah in khuiman ma Pathen thu isimkhom jing diu Pakai mina katepnau ahi e. Ahile gucha banga hung ding kiti ipi seina ham, ana hilchen hite uve. Bible chang gucha banga hung ding kiti ho hi simsoh kei leu chun kasopite ho, lungdonna ding imacha umlou ahi. Bible chang ihet them lou jeh u ahi. Gucha banga ti jeh a, ahivanga a Bible chang ho phatecha isimsoh kei teng tahle, gucha banga ahung ding dan toh kilou mong mong kit lou ahi. Oh. Hia chu Bible chang ihet them lou jeh u ahi. Bible chang het them ding apoi apoimo ahi. Amasapen in ana sim hite uve. First Thessalonica bung 5 chang 4 chang 5 isim ahile, ahivangin sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva hung lhung ding ahi. Hiche lai kah chu isim ahile, Pakai nikho chu gucha type ma, secret type ma hung a, hetphah lou type ma hung ding dan toh kilou ahi. Ahivanga asana kakoi lai khu sim jom leu chun het ding khat um ahi. Nangho muthima um nahipouve, nangho nabonchauva khovah le sunlai chate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve, ati e. Gucha banga hung ding atia, ahivanga Bible chun, nangho khovah chate le sunlai chate nahiuvin, muthim mi le jan mi nahipouve ati chu. Hichun ipi vetsah ham? Muthima Pathen thu helou, lhagao mangthai ho tobang ihipouvin, eiho hi Pathen thu he, Pakai thu banga chona, kiging jinga, khovah le sunlai chate tobang ihiuve, atina ahi chu. Hichea chu gucha banga ati pen hin secret lampang aseina ahilouvin, Pakai nikho loupi tah pen chu itih phat le hung ding ham, ipi nikho a hung lhung ding ham, ipi kum a hung lhung ding ham akihepoi. Hijeh chun sunlai chate le khovah chate bangin aphat seh in kiging jingin um jing uvin atina ahi chu. In hetthem be diu chu. In hetthem be diu chu. Bible chang anina sim kit hite uve. Second Peter bung 3 chang 10. Amavang Pakai nikho chu jana gucha banga hung ding ahi. Jana gucha banga hung ding ahi ati kit in, Bible chang chu isim jom kit teng ahile gucha toh kilou kit lou hel ahi. Hiche nikho chule van ho chengse, hagina ging lul lul ding, manghil ding, chule thilbul chengse meijin akah jol a, kavam hil soh ding, vannoi leiset a sunga thil um jouse aboncha kavam ding, kavam soh kei ding ati e. Gucha secret toh kilou kit nam, asei dan chu kipumlo kit talou pi chu na. Gucha tobanga tia, ahivanga van ho ging lul lul ding, thilbul jouse meijin akah ding, vannoi leiset thil jouse meijin akah vam ding ati ahile chun, secret kiti chu umlou hel chu la. Hichea chu gucha ati pen hi secret lampang aseina hilouvin, aphat le anikho le akum chu itih phat na Pakai hung ding ham ihepouve, isei thei pouve tina joh ahi. Chulai a hung kicheh kit ding chu hoitah in ve to. Thuphon bung 16 chang 15 na isim leu chun gucha tobanga ahin sei kit in, veuvin keima gucha bangin kahung e, koi hile kihong jinga, asagoh a um ajachat kiphun louna dinga, aponsil kivet phat jinga chu mi nunnom ahi, ati e. Gucha banga tia, ahivanga chu, achonphatna ponsil kivet phat jing ho chu anunnom ahi, ati kit in ahi, asagoh kiphong lou ding ahi ti chu ana. Ajou a Bible chang a isei bang uva chu, eiho hi khovah chate ihiuvin, sunlai chate ihiuvin, muthim mi le jan mi ihipouve ti chu. Hichea chu Pakai nikho loupi tah, itih kum a hung lhung ding ham ihepouve. Hiche nikho chu ahung lhun teng tah le, ijachat u kiphun louna dingin, iponsil u kivet phat jing hite uve ati. Ponsil chu ipi vetsahna ham, Christa chonphatna ponsil ahi ti kichen ta, Thuphon bung 19 na langa hilchen kit chu na. Christa chonphatna chu eiho ponsil ahi. Hia chu Pakai nikho loupi tah vah emsel, loupi tah chu hung lhun nikho tengle, sagoh kiu a i umnau kiphon louna dinga chu, i ponsil u, i van u chu i kivet phat diu ahi. Jalhang lah a khun i kiu tol in kivah ngam hih ve toh. Ajeh chu hichu hin dan hilou chu. Hiche banga chu Pakai hung nikho tengle chun i lhagao hinkho, ama dinga kitah tah a i din jing hinam, i din jing lou hinam ti chu i molphounau kilah lou dinga chu tuna hi Pakai na thu banga kom ding, nangma chonphatna a kom jing ding tia i kigin jing ngai ve tina ahi. Hia chu gucha kiti hi a secret lampang seina hilouvin, aphat le nikho akum iti a hung lhun ding akihepoi tina hi bou chu. Chule gucha tobang hung ding ati kit na, Bible chang chu simjom kit to. Anasat dan chu, vantil sagina chun vanlaijol a sumlheng abung lha tan ahile, vana konin, chule laltouna a konin, akichai tai ti aw khat hung ging e ti chu. Cross a kichai tai ti sampa mama chu ahi tina ahi chu chi. Hichu Jesu Christa aw tina ahi. Hichun kol aphen, aw agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mei, mihem umtil a pat a chutobang lengpi kihot khalou hel. Hitobang chun akihot tai. Secret toh kilou nam? Secret toh kipum talou, lo talou pi chu na. Gucha hung ding dan toh kilou mong talou pi chu na. Hichun khopi chungnung chu hop thum kisu tai. Chule chidang namdang te khopi chengse chu achim lhagam tan. Chule Pathen lunghan chungnunga lengpi ga ju khonpi dingin Babylon khopi chungnung chu Pathen anga geldot um tan ahi. Chule twikul gam jouse ajam mang gam tan, mol le lhang ho jong kiholmo tan. Chule mihemte chunga vana konin agih talent khat toh kikot gil len nasatah alhan. Hiche gilpi chun asuh gam jeh u chun mihemten Pakai taitom uvin, ijeh inem itile hichun nasa behseh jing ahi. Pakai hung kon chan a vannoi leiset a sahi melchihna nei chung le Pathen dou ho chunga thil lhung ding hi chu. Chute, chule hiche chonsetna leiset chunga thil lhung ding sei hi chu. Ling kihot in, kol aphen, van agingin, gil ho khilhan, mol jouse amang gam tan, lhang jouse mol a, amang gam tan, khopi jouse kikehsu gam tan, ati chu. Gucha tobang a hung ding e tia, ahivanga chu vannoi leiset chu cheh lah lah jinga sei, tal lah lah jinga sei chu. Hia chu gucha kiti pen hi secret tah a, leiset normal tah a um lai tah a thilsoh khat seina ahipoi, i het thei u, i mu thei u thilsoh ding ahin, ahinlah hiche nikho chu itile lhung ding ham, akihepoi tina maimai bou. Hia chu gucha banga ti chu aphat le nikho akihepoi tina ahi. Hichu i hetthem tah diu katahsan e na. Angai hon phatecha i hetthem diu hin, angailou hon i hetthem lou diu ahi. Nilna ding jong umlou maithei hi. I nil teitei uva le chun Pathen thu nil ihi maithei u tan na. Hia chu gucha tobang ati pen chu secret lampang seina ahipoi, aphat le nikho akihepoi, kiging jing um hite ve tina joh ahi. Hichu i hetthem diu katahsan tan, tun abana thudoh khat hin chal hitiuvin. Hiche laiya thudoh poimo tah khat umin, S Haokip kiti a kon hin ngaidan le lunggel le athudoh khat umin, hiche hi ini hilcheng ut diu. Athujih ho hi ini sim masa hitiuvin. Even pu kahin kipapi mama jinge, Pa Pathen phattheina boh hen lang hung machal jingin, Pathen lekhabua thutah thua nun ding le ama dei banga bol dinga kouna sang ichan u hi ahile, aphongdoh ding mi alhom behseh tai. Apolam kelngoi, asunglang ngeihang ho lamkai lah a, Kuki chate achingbei kelngoi ibang tauve. Kei hi Baptist Church a um kahin. Ahin Pathen in eilungset behseh jeh in, ken houbung tuma um hi kadalhah ahitai. Ka Pakai toh kiloi ol umkhom bou hi kakipana ahitai. Christa um kahitai, alou theilouva khoa cheng kahi jeh a, khosunga kiloikhoma um a vang chu kahi. Hiche lai kah hi kipa mama jingin Pathen hichan geiya nahin puina chu kakipapi mama jinge. Kasopipa hi Pathen jong phattheina boh intin, tua nahet sang le namu chen kalval sanga Pathen in muchen be cheh dingin lhagao a namapui jing tahen ti chu kataona ahi e. Church kiti hi apoi apoimo ahin, houbunga umlou kiti chu hing theilou ahi. Bible in church hi Christa tahsa ahi tin, chuteng tahle Christa tahsa chu jat chom chom a kihom khan ahi tin, abong loi chu akeng ahi tin, abong loi chu amit ahi tin, abong loi chu akam ahi ti ahi. Mit jong achangin ahing thei pon, khut jong achangin ahing thei pon, keng jong achanga ahing theilou ahi. Christa houbung tahsa hi tipum khat ahin, hiche tipum khat a chu imlou ahile ichanga kihing theilou ahi. Hia chu houbung apoimo dan jong nahin study ding ahi. Hichu nahin hetthem cheh cheh ding chu Pakai minga katep nomna ahin. Ahinlah, houbung jouse chu houbung dih ahi katina ahipoi. Houbung jouse chu Christa tahsa hitheilou ahin, Christa tahsa khat vang chu nakihol u angai ti chu Pakai mina katep nomna ahi e. Ahile anina sei chu, Even pu nathuhil ho hi kaphatchompi lheh jingin, nang jalin Pa Pathen kathangvah e, damsot in. Ahin nathuhil ni hi ken kapom theilou khat aume. Khatna a, 6/6 chungchang a nathuhil khu, nangin SDA te thuhil naseijin. Bible Revelation 13 sunga kisei tabang nahil poi, eiti ahi. Nanghon Sunday ni nit ho hi 6/6 melchihna kilah ahitauve natiuvin. Bible in vang akhut le achal a, akinam a kilah diu ahi, ati. Hichu question khatna le angaidan ahin sei hin kipapi um mama jing, lungthim sel a ahin sei chu. Hitabang a hi kihoulim ding. Anina a chu, damun meidil thu nahil u hi ahi. Michonse ho le hiche leiset hi kavam hel a manghel ding ahitai, kimu kit talou hel ding natin. Akhuti le Pakai Jesu matah in, Gospel sunga damun chu alung la thi mo, mei la mit mo, ati chu tonsot tina ahin. Ipi ti ding ham, Sabbath ni nit ding jong kanom nai, ahinla, achunga nathuhil teni khu Bible toh akitoh lou jeh in kapom thei poi, ati. Bible toh akitoh lou jeh ati jing hi. Hia chu kasopipa koma katep nom chu lungkihong tah a nangai ding. Thu hung kisei ding hi SDA thu ahipon, Sunneo ngaidan ahipon, ATM channel a kona ngaidan kipe pon, Bible asei mong mong kisei ahin, Bible thusei pen chu nahetthem ngei ngei le nalung navah ding ahin. Hia chun Pathen phattheina boh intin, Pathen nalungkot hong intin, Lhagao Theng in hetthem theina napen tin, Bible thuhilpa hi namuchetna, nahetchen veleng dingin Pathen in naumpi tahen ti chu kataona ahi e. Hia chu nalungdon nau hi, tunia hi, na question toh kitoh chat le ihet thei kham bep diuva hilchetna kahin bol ding hin, phatecha nangai in. Amasapen a nalungdonna chu 6/6 chungchang kathuhil hi, Thuphon bung 13 toh kitoh poi nati e. Hia chu Thuphon bung 13 a ipi kisei em, chomkim tah a kahin hil ding. Thuphon bung 13 sunga hi sahem kihetna umin, hiche sahem chu koi ham ti hetdoh tengle amelchihna jong chu kihet thei ahi. Amelchihna le a number ati ahi. Hichu hung kihet thei ahi. Amasapen a kaseipeh nom chu, Thuphon bung 13 a hi sahem ni kisei ahi. Khat chu twi a kona hungdoh kiti in, khat chu lei a kona hungdoh kiti ahi. Abang loi in, sahem masa le sahem nukhah tin jong asei jin, kin alhangpi a hi twi a kona hungdoh pa le lei a kona hungdoh pa kati ji. Alim jong kahin tahdoh pon, hijongle athu chun nahet tho uvin lang. Chule agom lam tah a naseipeh kit leng, lei a hung kondoh sahem pa khun, twi a hung kondoh sahem pa hi thaneina apeh a, hiche pa noiya chu vannoi leiset pumpi jouse kon dinga atosot ahi. Hia chu, hiche lei a hung kondoh sahem khu koi hi a, chuteng tahle twi a hung kondoh sahem pen khu koi ham? Phatecha ihetchen nom uva ahile, hoitecha tua a character kahin tahdoh ding, hiche a character dungjui chet a hung kicheh ding. Lei a hung kondoh sahem pa khu tuin sei nai pong kating, ahinla twi a kona hung kondoh sahem hi koi ham, a character ho chu gave hiti uve. Akhatna, twi a kona hung kondoh sahem pa chu, twi a hungdoh ahi ti chu verse 1 na chu. Thuphon a, ahiloule prophecy term a twi akiti teng tahle, mipi, mi tamna lah seina ahi. Hichu Thuphon bung 17 chang 15 lang jong asei in, twi kiti chu mipi seina ahi, ati ahi. Bible maman sei in, Daniel langa jong asei jin ahi. Mipi tamna lah a kona hungdoh ding ti chu hiche sahem hi. Middle Age khang laiya mipi tamna pen chu Europe country ni hi. Hiche Europe a kona hungdoh tina ahi chu. Hiche sahem hi, number one. Anina a, hiche sahem hungdoh, twi a kona hungdoh pen chu, hiche sahem pen chu, dragon in thaneina le alaltouna apeh ahi ti chu. Satan in thaneina apeh ahi tina ahi chu. Hia chu hiche system hi ipi a, koi hung hi ding ham? Ihet ding le ama chu Satan in thaneina apeh ahi ti ihet chet diu ahi. Athumna a chu, hiche sahem twi a kona hungdoh pa chu, leiset pumpi chunga thanei ahi ti chu, chang 3 chang 7 chu sim ahile. Leiset chung pumpi a thanei ahin, chuteng tahle, ama chun Pathen ataitom e ti chu, verse 5 na chu. Pathen taitomna thu asei e ti chu, hiche sahem chun. Pathen taitomna kiti ipi seina ham? Tunia achihcha kahilchet jou lou ding. Alhang hup khat a kahin seipeh ding. Nahet chet nom uva ahile, sahem melchihna chungchang kasei toh, USA in Bible prophecy chungchang kaseina video pen ho navet uva ahile, kichensah ding tai. Pathen taitomna kiti pen hi, mihem khat hina sasa a, chonset kangaidam thei e, ti ho chu Pathen taitom. Mihem khat hina sasa a, Pathen kihisah ho chu Pathen taitom ahi. Hichu Pathen taitomna ahi. Hiche twi sahem pa hin Pathen taitomna, Pathen kihisahna, chonset ngaidam theina thaneina abol chu. Hichu koi hung hi dem imu diu chu. Angana, thilha kisat maha chu kiledoh tai ti chu. Khatvei laiya chu hiche sahem twi a kona hungdoh pen hin nasatah thaneina ana choi hi, itih ham khat phat sunga hi, in sei diu ahi joule. Hiche phat sunga chu thaneina ana nei a, ahivanga khatvei hi athaneina ana kisubei hi. Hiche athaneina kisubei pen chu athah beh a, tua hi hung kiledoh kit na, thaneina anei kit ahitai ti chu tua hi. Hichu in vet diu ahi. Aban tah le, hou le bih thaneina achoiyin, chule mi kihousah e ti chu. Chang 4 le chang 8 na chu ipi seina, religio political power achoi e tina ahi chu. Aban tah le, asagina chu ama hi 42 months sung thaneina akipe ti chu. 42 months kiti chu anikho a sim ahile 1260 days tina ahin. Ahile prophecy a 1 day is equal to 1 year hung hi ahi. Akhut ahile 1260 years sung thaneina anei e tina ahi chu. Hiche phat sung chu iti phat ham ti teng ahile Dark Ages tia ana kihe. 538 AD a kona 1798 sung chu ana hi chu. 1260, kum 1260 sung thaneina anei, hitobanga thaneina choi sot hi leiset a leng le lal koimacha umlou ahi. Ama bou hi ahi. Ahile, 538 a kona hichepa chun thaneina ahin choi a, 1798 a athaneina khatvei ana kisillim ahi. Ana kithat tobanga um ahi. Ahivanga, 1798 jou a kona hi Europe country a dinga lenggam minthang pen Italy government in ama hi thaneina ahin peh kit na, tua hi leng le lal loupi tah, vannoi leiset pumpia sakhu le Prime Minister, President jousen ajabol pen pa hi kit ta chu ama hi. Hia chu akisatna maha chu akiledoh kit tai ti ahi. Chang 3 na pen chu. Koiham in het diu chu. Agetna a, Pathen mite sugenthei ti chu ama chun. Hiche 42 months sunga chu. 1260 years sunga thaneina nei a chu, Pathen mite ama sakhu ana jop lou ho, ama sakhu adih poi nati ho, mihem tamtah Waldensians kiti ho loi, Spanish Inquisition khanglai kiti ho, French jat chom chom a revolution khanglai a thil tamtah ana hop chu. Hiche phat sunga chu ama hin, ama thaneina noiya chu, Pathen mi, ahilouleh Bible ana dinpi mihem hi 50 million val ana kithat e ti chu. Hia chu vannoi leiset a tolthat tam pen Hitler jong hilou. Chuteng tahleh, adang dang koi ham, tamtah um chu leiset chunga na. Tolthat mi tamtah seithei um chu. Osama bin Laden ho jong hilou. Vannoi leiset a tolthat tam pen hi, hichepa hi ahi ti chu. 50 million val atha ahi kasopite ho. Koi ham in het diu chu. Akona a, ama chun number kidang tah anei e. Thuphon bung 13 na a sahem kiseipa hi ama chu ahi mong mong e ti ihetna diuva Bible number apeh in hichu 666 ahi. 666 kiti pen hi vannoi mi jouse chalpang a hung kitah lele dinga seipon, vannoi mi ho khut le chal a hung kihom lele dinga seipon, ahinla sahem hichepa hi ahi mong mong e ti kihetna dinga number apeh ahi Bible in. 7 kiti hi Bible a dinga Pathen in number adei pen ahi. Vetsahna in Thuphon a jong houbung sagi um in, sumkon sagi um in, na vantil sagi ho thu hung kisei in, sinkhana sagi hung kimun. Chuteng tahleh Bible, Genesis a pat Revelation ve tang u. Hapta khat jong 7 day pattern a che a, na. Thil tamtah hita chu che soh kei a, 7, 7 hitam a tam chu Bible a sim seng lou um chu. 7 kiti chu Pathen number ahin, hiche tabang a chu incomplete number khat dan tabang a 666 kiti hi Satan number vetsahna jong hi jing ahi. Mihem number tina ahi chu. Pathen in mihem chu ni ijat nia ana sem a, 6 day nia ana sem chu. Ama hin mihem number kidang tah khat nei 666 ati. 7 chu Pathen a vetsahna ahin, ama chun mihem number 666 anei ati. Mi ho lah a hung kihom ding atina hilou pi chu. Kan sei chet nai chu nei ve tau. Asomna a, mi thahat pa khat in alamkai ahi ati chu ama hi. Koi ham hiche thahat pa chu, koi ham hiche thahat, hiche twi a kona hung doh a system sahem iti pau, lamkai mi thahat tah pa chu koi dem, sopite ho koima dang ahipoi. Hiche laiya Thuphon 13 sunga hiche sahem character 10 hung kiseidoh ho sese koima dang toh mehbeh thei umpoi, koimacha dang toh akisuto thei poi, akitopi khat bouseh umin, hiche character kisei jouse toh akitopi khat bouseh umin, hiche chu Papacy kiti Roman Catholic Church ahi. Tunin ilah uva Roman Catholic member kathusei ngaikha uva jongle lunghan nan gel poi tiuvin, lungphatmo nan gel poi tiuvin, Pakai mina katao ahi. Kaloi kapai Roman Catholic mi jong kanei in, koimacha kamusit umpon, nangho jong kamusit pon. Iseipi pen hi i system u ahi. Hiche lai Thuphon bung 13 na a sahem character kisei jouse hi koimacha dang kitopi umlou ahi. Roman Catholic Church toh kitoh chan ahi. Chule Thuphon bung 13 seh seh a kisei pon, Thuphon bung 12, Thuphon bung 13, Thuphon bung 17, Thuphon bung 18, aban tahleh Daniel bung 7, Daniel bung 8, bung 9, aboncha keiya hin sim uvin, aboncha keiya atup le adoi khat hi umin, leiset lenggam banneicha hung kitol a, achaina pen a thaneina khat, ahung kichai ding, angahna pen chu pagan Rome hi, hiche pagan Rome thaneina pen chu papacy a hung kikhel ahi Roman Catholic a. Rome thaneina pen hi amang in gel hih to. Jesu Christa khanglai Rome thanei ho, Rome vaihom ho lah thaneina ho abei pon, hiche athaneinau pen chu tua hi Rome lhagao itiu, Roman Catholic Church sunga spiritual power a chu ahi. Hichung hi a chu Thuphon 13na twi sahim iti pen hi Roman Catholic system, religio-political power neipa chu ahi. Mihem thahtah khat lamkai ati pen chu Pope aseina ahi. Hia chu ama hin number 66 jong anei ati chu. In vet diu chu. Bible a hi na thudoh pen chu nahin hetchen in, hichan hi kahin hilchen in, hoitah keicha ngai in. Thuphon bung 13 chang 18 chu isim a le, hichea hin hetna chihna kilang e, lungthim thim in hiche number chu sim hen, ajeh chu hichu mihem number ahi ati. Pathen ni gup nia mihem asem chu la. 6 kiti mihem number toh hung kimat peh chu, chu Satan in jong ahin manchah peh. Hia chu ivet ti ngai le, Bible a chu Pathen in 7 kiti chu manchah jing, 6 chu Satan number toh hung kisam kai jing. Hia chu mihem number ati. Ajeh chu hiche mihem, hiche number choipa chu Satan dragon tipan thaneina apeh ahi ti lou, ajo in seina uva chu. Hia chu ama chun hiche number chu 666 anei e ati ahi. Lungthim thim un sim uvin ti chu. Chihna lut ahi ti chu. Chule ama chun number anei hi chu 66 ahi ti. Vicarius Filii Dei kiti. Ama seal. Chuteng tah ama lallukhuh min ho hi. Hiche bouseh ahipon, adang dang tamtah um hi. Pope a kona ama accessories ti ding ham, thil tamtah um in. 666 a kitopi ngan hung hi. Chuteng tah le Jesu Christa akikhat behna, Juda te lengpa te aluchunga kitah hung khu, Latin pao, chuteng tah le Greek pao, ajat jat na in lahdoh teng tah le, Roman te thanei nunui kivetsahna ngan hung in, hiche khu abon cheh 666 toh hung kitoh soh kei. Hia chu 666 kiti hi, Thuphon bung 13na, Rome thaneina choipa toh hung kitoh dan chu kichen tah kilang ahi. Hia chu 666 kiti hi agom lam tah sei dinga chu ama number hi tia kan highlight ahi. Hia chu 666 hi vannoi pumpi a hung kihom ding aseina hilouvin, amapa chu, amanu chu sahim ahi mong mong e. Hiche system chu sahim number neinu ahi mong mong ti vetsahna ahi bou e. Identity card inei soh keu chu na, Aadhaar card, PAN card inei soh keu chu. Kei PAN card number, ka identification number chu koima dang anei lou chu. Kei identification number hi ho chun Sunneo ahi ti hetchet chu. Hiche tobanga chu Bible a dinga sahim hettheina identification mark number chu 66 ahi ti. Hichu hi papacy chu 66 number nei ahin. Ama hin melchihna kanei e ti. Ahivanga ama melchihna ihet masang uva chu Pathen melchihna het masat ngai in, Pathen melchihna chu ipi ham? Ezekiel bung 20 chang 12 sim a le, hiche kalval chun keima hi amaho sutheng Pakai chu kahi ti hettheina diuvin, kei le amaho kah melchihna ding kacholngah nikho jong hi kana pe ati. Pathen in cholngah nikho hi nang le kei amite kikah a kimelchihna dinga eipeh u ahi. Cholngah ni chu mihem dinga kisem ahi ti. Pathen ni gup sungin atongin, ni sagi ni phattheiboh in asutheng a akicholdo e ati. Juda te um masang, Mosi thu kisei masang, Abraham thu kisei masang peh a Pathen in cholngah ni semtil a ni phudoh sa institution khat ahi. Marriage jong institution khat semtil a phudoh ahi. Ahinla marriage chu Old Testament hitai koiman tipon, ahinla semtil a Pathen in thengtah dinga phudoh cholngah ni chu min Old Testament ahi ti ji. Ahinla Pathen in cholngah ni chu Old Testament thu ana seipon, leiset kiphudoh ni, leiset memorial stone tobanga ni phudoh ahi. Dan thupeh alina pen jong khu sim leu chun, kacholngah ni theng, thengtah nanit ding geldoh jingin, ajeh chu keiman van leiset ni gup sung kasemin, ni sagi ni kacholdo e tia. Cholngah ni ahung kisei set le Pathen hi thilsempa ahina focus hi jing ahi. Hia chu cholngah ni kiti hi creation memorial ahi ti kichen tah kilang hi. Tunia cholngah ni kapom thei poi kiti ho iti tinga le Pathen hi thilsempa ahina jong kapom poi ti indirectly tah seina ahi. Hia chu cholngah ni hi Pathen in kamelchihna ahi ati ahi. Bible chang sim be kit hite, chang 20 na chu, Ezekiel bung 20. Chule kei cholngah nikho ho jong chu sutheng uvin. Chutia chu, hiche ho hi nangho le kei kah a melchihna khat a pang thei a, Pakai na Pathen kahi hi nanghon nahetdoh theina ding uva ti. Cholngah ni chu melchihna ahi kasopi teho. Bible a Pathen in cholngah ni hi nang le kei kihetna melchihna akoi hi. Very unique ahi hiche. Hia chu Pathen mite kimelchihna nikho ahin, cholngah ni musit thei mong mong hilou ahi na. Hiche Pathen melchihna ahi ti. Hiche bang chun sahim in melchihna nei kit in RCC Catechism a kisunna chun hitin kisei in ahi. Ipi nikho hi cholngah ni ham tia Pope in adohna chun, Saturday nikho hi cholngah ni ahi, ati kit in answer lah chun. Ahile ipi jeh a Saturday nikho cholngah ni nit louva Sunday joh init u hitam, tia thudoh abol kit na ahile, Saturday nikho nit louva Sunday nikho kinitna ajeh len pen chu Roman Catholic houbung in Saturday nikho theng chu Sunday nikho theng a alhehdoh jeh ahi, ati e. Amaho Catechism a kisun kahin sim e. Ahile Catechism a akisei bena chun hitin sei kit in, houbung hin kut nikho le chonna dan ho hi khel theina ding tha anei e ti hi nahet uvem ati. Asei, ahoitan simplify in bol kit in chu question chu. Roman Catholic Church in dan ho le chonna dan kiti ho hi adeidei a akhel thei hi nahet lou ham, ati e. Ahile aman donbutna chu hitin sei in, hitobang thaneina chu neilou hitale, tulai sakho lamkai ho le houbung jousen amanu thilbol chunga kithujopna aneipiu, Pathen thutheng a kona pansatna umlou hel, Saturday nikho khel a hapta khat a ni masa nikho Sunday nitna hi amanun semdoh thei ponte. Simplify in bol kit leng. Hitobang thaneina anei a chu Bible a kimu lou hel, Sunday ni nikho theng chu aman adeidei a Saturday khel dinga ahin semdoh ahi, atina ahi. Koimachan tha neipoi, atina ahi chu. Achutile Sunday thengtho tah a jana peh hi Catholic ten keiho thuneina le melchihna ahi atiuve. Saturday a kona Sunday nit dia lhehdohna hi seitam louva vannoi Christian jouse le houbung jousen apom soh kei. Hiche jeh a chu Pathen in kacholngah nikho chu kei le kamite kah a kimelchihna ahi ati tobanga chu Catholic Church Pope in ama thaneina noiya jong Sunday nikho hi kei le kamite kah a kimelchihna ahi tia direct a Bible sei chu asei jing. Kicheh veng vong jing hi. Thutah kiti hi accept uva le kicheh jing hi. Inel nom uva le jong kinel nel jing hi. Sunday kiti chu Pathen thu a kona kimu um pon, Pathen thun sanctify abolna imacha um pon, Pathen thu in Sunday ni nitna ding thupeh abol jong imacha um pon, Sunday kimuna jong um pon, first day ngen a kimun ho jong Jesu Christa athodoh ni thu ngen kisei in, Jesu thodoh tah jeh chun cholngah ni khel chun Sunday nit taute kitina thu imacha um pon, chule Sunday nia koimacha kikhopna jong um kha pon, tulai Sunday nia kikhom tauve tia Bible chang ahilou lou beh ahin quote ho jong context hetthem lou ngen ahin, Sunday nia koimacha kikhom kha poi. Acts chapter 20 na a kisei ho jong khu aboncha kia Saturday jana kikhopna khovahna ahin, Sunday joh ahi solchah Paul in kholjinna ani nei jing pa joh kimu ahi. Thodoh ni kiti hi ma in, thodoh ni kiti chu natoh kipat ni ahin, kicholna ding hilou ahi. Cholngah ni, Sunday chu cholngah nikho ahitai tile kinom kit ji lou. Ahivanga chu dukan jouse kha ding kiti ji. Bazar ho koimacha kailou ding kiti ji. Iman tau chu la cholngah ni dan a. Thokit ni tia cholngah ni dan a kimang kit ta chu la. Hiche sanga chu Pathen in kacholngah nikho ti pa chu jabol hitiuvin. Hichea chun kichol leu hen. Reasonable jo lou ham? Pathen sei khat chu ga nil a, hiche langa mihem khat in ama thaneina ahin phudoh sa khat chunga chu eihon Pathen thu nit dan a ikigel u chu thil hithei lou chu. Nang chu nalungthim tah a thengsel a Pathen cholngah ni ana kigel. Ahinla ahung kipatna chu dihlou, Pathen sanpeh hilou chu kasopi teho. Hiche hi lungthim a hetna, Pathen kidoh a, Pathen thu hi ijabol a le, hiche hi kihet thei jeng chu. Pathen thu itahsan nom ji lou jeh u chu. Saturday chu ni sagi cholngah ni, mi jousen kihe chu la. Universal truth chu. Sabbath day chu Saturday ahi ti kihe. Saturday chu cholngah ni ahin, hapta kipat ni chu Sunday ahi, kiti Bible in kichen tah asei. Bible chang a isimdoh sa jongle tahsan theilou mi um kit ji nalai chu. Hia chu imot jeng jong uva Bible in ipi asei em ti het nom lou bia. Sunday ni kipatna nikho ahi ti chu kipom nom kit lou. Monday ni nikho kipat nia kisim gu kit eiho hin na. Kisei sei le tamtah kisei ni kisei chop deh kit intin, hijongle tuni subject ka i focus u chu aphai tan. Hiche tobang thu kihilna kichehsah nahet nom uva le sahi melchihna chungchang khu ka explain soh kei tan. Eipao a kihil chet lah dinga kicheh loi pen a kahet ahin, lungset tah in nei ngai uvin. Viewer jong lhomcha bou inalai in, Pathen thutah ahi tia hethem hon jong share bol hitiuvin, vetsah hitiuve miho, vetsah hitiuve, hitobang thutah hin igamsung a lu ngai tan, Pakai hung dinga kigot u ngai tai kasopi teho. Pathen thu joh a i um diu ham, mihem thu joh a i um diu ham? Pakai dan thupeh joh a ijabol diu ham, mihem dan thupeh joh a ijabol diu ham? Satan jouva kichempa in doctrine a kichep a vannoi pumpi alhep lhahna thu a hi inun diu ham, ahiloule thutah jang kei ima toh hel lou hel, Pathen thutah thengtah, Bible kisei bang tah chu ichon diu ham? Tunin Pathen in kilhen in ti. Nabanjang a Pathen nakai lou ding, Pumhat jinga Pathen in nanothua kathu a um in ati lou ding. Keiman lamdih le lampha kakoipeh in, ase le pha kahil in, thutah le thulhem kahil e ti Pathen thun kichen tah ahil. Tunia Christa nadin ding ham, Satan lama nadin ding ham? Ken vang, Jesu nung kajui ding ahi. Bible thusei kangai ding ahi. Pakai thupeh a kachon ding ahi ti jousen, tunia thulhuh thah isem diuva Pakai min a kitepnau ahi. Chule Thuphon bung 13 chang 16 chu isim a ahile, chule ama chun aneo alen, ahao avai, chamlen le suh, hicheng jouse chu akhut jet lam uva ahim, achal uva ahim a melchihna chu aban neisah ahi, ati ahi. 666 chu amelchihna chu ahilou a, Sunday joh chu sahi melchihna ahitai le, Bible in chulai a akhut le achal ahim a melchihna nei ding ti hi ipi seina ham? Kasopite ho, nahin hilcheh kit uvinge. Khut kiti hi natoh vetsahna ahin, chal kiti hi hetna or lunggel vetsahna ahi. O, Bible chu sim hitiuve, Thuhilpa bung 9 chang 10 isim a ahile, ipi jongle nakhut tenin natoh ding themkhat chan chu nathat sungin tongin. Khut kiti action, work, natoh seina ahin. Chuteng tahle Exodus bung 13 chang 9 isim a ahile, chule hiche hi nakhut a jong melchihna khat a panga, namit teni kikah jinga jong hiche hi hetjingna a pang ding ati. Chal kiti chu hetna lunggel, decision ilah nau vetsahna ahi. O, ajeh chu cholngah ni chu Pathen cholngah ni ta nahin jabol teng tahle nakhut um thim tan tin, nalunggel jong kichol intin. Chuteng tahle nalunggel a Pathen a dinga decision nalahna chu, chea chu kingam ding ahitan. Chea chu Pathen hetpeh nahi ding. Chuchu melchihna hung hi. Abana Sunday nikho jong chu nang jong thulhuh nasem kit na, Sunday nikho jong nit tange, kathi le kathi, kadam le kadam, hitin um tange nati ahile, nachalpang le nakhut na chu melchihna neitan. Sunday a chu na natoh talou, Sunday chu Pathen thi nikho theng ahitan najabol a, nalungthim a thulhuh nasem a, nakhut a nakichol ahitan. Hichu khut le chal vetsahna chu ahi. Khut le chal a chu 666 ta biometric tobang hung kitah lele ding ahipoi. Ihet them diu katahsan in. Ahile tua hi Sunday mang jouse hi melchihna nei hitam? Aneilou ahi. Sunday nit jouse tua hi melchihna nei hinaipoi. Thuphon bung 13 chang 17 sim teng ahile, chuche sahi melchihna amin chu ahiloule amin number neilou chun chothei talou, juh thei talou ding. Chothei talou, juh thei talou ding tia International Sunday Law nitna hung um teng tahle, hichea chu um pan ding. Vetsahna, Sunday nitna ding dan hi tua hi mihem ho conscious cheh cheh chu Charlie Kirk nahet diu ahin, Charlie Kirk in jong cholngah ni apoimo dan asei. Ahivang ama cholngah ni chu a Sabbath atin, the Sabbath atilou ahi. O, hichu ipi ham ti teng ahile, Pathen in cholngah ni ni sagi ti pen chu aseidoh nom poi. Ipi nikho hijongle nikhat chu cholngah ni dia Pathen a iman aphai ti dan a ahil ahi. Chuchu ama jong hi ivet teng ahile Pathen ngaidamna achan jou louna ding khat thu ahildoh ahi. Aden a den jal ahin, Pathen in cholngah ni chu ni sagi ni ati thim thim e. Pathen thu nil lou ding, kichehsah tah jat jat sei lou ding. Hia chu ivet teng ahile, tua hi Sunday nikho nitna ding hi conscious mi hi cheh cheh chu America gam a kona hung kipan ding ahin. Hia chu sahi melchihna hung kipatna Thuphon bung 13, sahem ni kasei pen khu ihet soh kei diu ahin, akhatna chu sahem twi a kona hung doh, akhat chu lei a kona hung doh ahin, hiche lei a kona hung doh sahem hin, hiche Sunday law enforcement hi, hiche twi a kona hung doh sahem toh chun kithuan bol ding ahin. Adeh dia tua The Heritage Foundation official document January date 8, 2026 nia chu Sunday nikho nitna ding athahbeh a vannoi pumpi a publish hung hi chu. Na, promoting uniform day of rest on Sunday to promote family time, combat spiritual holiness, limit Sunday commercial activity ti ho. Jat jat lekha ahin so chu Heritage Foundation ho. Hichu America a kona hung kipan hi chu. Hia chu Sunday nikho nitna ding kiti hi, sopite ho, tua hi mi conscious cheh cheh hi. Hia chu International Sunday Law hung um intin, nikhat teng le, hiche nikho teng tahle chun Sunday ni nit lou a hung um ho chu vannoi in ahin ning kital ding. Tunia cholngah nikho mat ho hi. Chuteng tahle chun, tua jong cholngah nikho mi khat ahin hetthem tahle, Baptist ho, Evangelical ho chun, o, mi dudah lou iti uva, ilunghang jah jah chu. Chutabanga chu vannoi pumpi hung lunghang ding chu, government toh church hung kitho ding chu. Hichu Thuphon bung 13 na sahem teni kisei khu. Khat khu political power in, khat khu religio political power. Church le state hung kitho ding seina hi chu. Hiche teni chu hung kitho ding, Sunday law enforcement hung bol teng tahle, hiche dan noiya umlou mi mo loi chu hung ning kital ding. Hiche loi chun thuh gentheina ahin thuh ding. Hiche teng tahle chun chothei talou, juh thei talou ti chu hung um intin. Hichea chu mark of the beast, Sunday nikho sahem melchihna iti pen chu confirm namdetna hung hi ding ta chu. Chuteng tahle chun Sunday nitna, akhut ahim, achal ahim a kilah jouse melchihna nei jouse chun Pathen a dinga ding ding ham, Satan a ding ding ham ti kikhanchilna chu thengsahna hung um ding ahitan, chuteng tahle chun sahi melchih le nei ahitauve tia namdetna chu hung um pan hita chu. Hiche nikho hung lhun kah chun sopite ho, tuni hin khangdoh tauvin, khangdoh tauvin, Pathen thu a chon ta hitiuve tia ikikou jing nau ahi. Hiche ho jouse Pathen ngailutna thu ahi. Pathen ngailutna lah a ngailutna thu ahi. Iti dan a chu ngailutna thu a igel thei lou ham? Tulai a alai lai bah gospel pou kisei a, Pathen thu hetgilna mong mong, kihilna um talou gospel kiti chu Satan a kon ahi chu. Tulai pastor thuhil tamtah inei u chu la. Kuki society chung thu pou sei a, nui dum dum a mi lha a, lhagao a nehdoh ding umlou, biblical systematic tah a sermon pui theilou. Hitobang ho hi Pathen thuhil hilou ahi ti kaseidoh nom e. Tunia ikisei u, i future uva Satan in na ahin toh ding dan le Pathen mite in nasatah a lhepna na ito diu dan, Pathen in thutah eimusah dan kihilna hi gospel dihtah chu ahi. Tunia isei hi gospel ahin, hiche gospel chu hethem thei dingin Pathen lungkot hong intin, nasatah a Pathen thu a um thei dinga kouna bol ihiuve ti chu Pakai mina katepna ahi. Chule, isopipa in thudoh nina doh kit chu, damun meidil thu nahil u hi, michonse ho le hiche leiset kavam hel a mang hel ding ahitai, kimu kit talou ding natiuvin. Khutile Pakai Jesun, amatah in gospel sunga damun a alung lep mo, alung la thi mo, mei la mit mo ti khu ipi seina ham ti chu hiding na doh nom chu na. Sabbath jong kanit nom nai ahin, hichea thuhil teni khu kapom theilou ahi ati. Tua 6/6 chungchang kahin hil chun hetthem ding katahsan tan, napom thei le napom theilou chu nang thu hitan tin o. Ahile tuhin, lung la thi mo, mei la mit mo chu ana sei ti. Amasapen in damun meidil a kihal vam ding ahi ti hi kichen tah a Bible asei hin, Bible chang ho ve masa hiti uve o. Michonse ho le Satan kihal mang soh kei ding. Second Peter bung 2 chang 6. Chule Sodom le Gomorrah khopi teni chu vutvai susah a, thenmo channa a, alekhop ma chule Pathen ngaisah lou ho chunga itobang hung lhung ding vetsahna abol ahi. Sodom le Gomorrah chu Pathen in kichen tah a Jude bung 1 chang 7 na khu isim a ahile, tonsot meikong a ahalmang ahi tin, ahalmang chu vutvai su ahi ti. Hiche tobang a chu Second Peter bung 6 chang 2 na tua isim pen u chun, Sodom le Gomorrah chu vutvai asusah a, thenmo achan a, hiche chu Pathen ngaisah lou ho chunga itobang ahung lhun ding vetsahna ahi ati. Sodom le Gomorrah kisumang tobang a chu michonse te kisumang ding ahi ati. O, kasopite ho. Aban tah le, Psalm 37 chang 20 isim a ahile, phat chomkhat jou tengle migilou te beitan tin, tua navet le apha lheh lheh tobang a kimu vang uvin, aumna mun a khun um tapouvin te. Migilou te vang chu mangthah diu, Pakai dou a pangte chu chomkhat kah a hamhing dong phabep hiding ahi bouve. Meikhu kitol a lengmang banga kitol manga lengmang diu ahi ti. Mei banga, meikhu banga kitol mang ding ahi ti, michonse jouse. Malaki bung 4 chang 1 chang 3, ajeh chu Pakai nikho chu vetan, meilhum sung kong lenglung bangin ahung e. Hiche hi mi kiletsah jouse le thilse bol jouse, hiche nikho chu kipal diu, hiche nikho ahung lhun hin, hitobang miho chu mei banga akah vam diu, ati. Akah vam diu, akah vam diu, akah vam diu. Lengmang diu, vutvai kisuh ding, ti chu damun meidil a Bible chang asei jouse chu ahi, kasopite ho, itahsan nom lou le, Pathen thu tahsan nom lou ihi jing uve o. Simbe kit iti uve themkhat. Akah vam ding, akah vam ding, atin ban le Thuphon bung 20 chang 9. Chuin amaho chu leivai khah tin a leilim in akon un, mitheng ho ngahphul deium tah, khopi deium tah chu um kimvel ding ahin got tauve ti chu Gog le Magog kiseina pen. Cain khang a pat a leiset kichen ni jeng geiya michonse athi jouse hung thoudoh ho chu kiseina ahi. Amaho chun Jerusalem khopi chu lo ding ahin got lai tauvin, vana konin mei ahung khilan amaho chu akah vam tai ti chu. Namu uva, Sodom le Gomorrah khopi tobang a kihal tobang chu hichu. Ahinla, meidil a hi Bible chang ivet kit teng ahile, mi jouse atohman dungjui cheh a gotna kipe ding ahi ti. Atohman dungjui a gotna kipe ding ahi ti. Khosung khat na saipi gupa le hiubil gupa chu gucha hi cheh in, ahivang a talent mat hon chu a case hon chu kibang lou ahi. Atui gupa thu kitan dan chu chom intin, bongpi gupa thu tan dan chu kichom ahi. Chutobang chu ahin, hia chu meidil a hi Hitler le nang le kei mi phatah khat damun in rukhah taule, ama thuh ding, ei thuh ding chu kibang lou ding. Hitler chu kasot jep intin, ei chu ikah chom jep mei thei. Na, ahinla, ichan gei ikah ding ham kisei thei poi. Achaina pen a, meidil a kasot pen ding chu, michonse te pupa Lucifer ahi. Satan chu, ama chu kasot pen tin, ima jouse akah chai teng tahle, Pathen in leiset chu semthah tan tin, Eden luisa chu Eden thah hung hi ding ahitai. Hichu hi Pathen thun eihil u chu. Chule Thuphon bung 20 chang 15 chu isim be kit nai le. Hinna lekhabu sunga amin kiholdoh lou jouse chu meidil sunga chu alehlut tauve, hichu thi nina ahi ati. Thi nina ti hi, hing hing jing ne ti pon, thi ding ati hi, hijeh chu thi nina kiti. Hichu meidil chungchanga kavam ding, mang kei ding, atia Bible asei chu kichensan ahin, itahsan nom lou uva ahile, Bible tahsan lou hi jing uvin, ken vang Bible sei katahsan jing ding ahi e. Hichu ikilhen diu ahi sopi teho. Pathen in tahsan teitei in tin, nakhut nakai pon tin, naban naman ponte. Ahinla Bible hi sim uvin lang, keiman hetna kapeh nahiuvin, chihna kapeh nahiuvin, lungthim hettheina kapeh nahiuvin. Pathen thu chu sim uvin lang, akisei dungjui chu um uvin ati nai jing. Pathen chu tonsot Pathen ahi jeh a chu, tonsot Pathen in mei a chonse te ahalna chu tonsot mei kiti in, hiche tonsot mei chun chonse te jouse tonsot a akah vam mang kei ding tina ahi. Ahile, hiche mei a chun alung le thimo, mei le mitmo ti khat aum chu na. Mark bung 9 chang 48, 49 chu isim ahile, damun chu alung le thimo, ameikong le mitmo ati. Ahile damun a chu alung um tahtah ding ham ti chu hita chu tua itahsan u chu. Mi jousen um ding ahi tiu chu. Scientist hon jong proof e kiti kit na. Ameidil a tua um ngap lou a chu, hoilai a chu scientist hon aga proof. Hitabang ho hi kihilna. Bible kipuisah nom lou. Scientist ho ga asei, ka reverend pa uvin, ka pastor pa uvin sei ti bep ngen hiu chu. Hiche a chu thutah ihet thei ji lou. Oh. Meidil a ilung um tahtah ding hi ahile, hiche jong um ding tina hi chu. Ijeh inem itile, mi jouse mei a chisua kiso ding, ati chu. Gan kilheina jouse chi kiso el ding ati kit. Mei a chu kon chi hung so le chi kiso tahtah ding dan ham. Iti dan a chi kiso chu isei kha kit lou ham. Lungmul seh seh chu ihet uva. Hia chu Jesu Christa in kichen tah a hiche hi vetsahna khat ana sei. Oh. Hiche hi ipi jeh a ahin kot ham. Isaiah bung 66 chang 24 a pen a ahin lahdoh chu. Chule amaho chu kijotdoh uvin tin, keima douma bol ji mi chonkhelna nei, mi chonse ho tina ahin, hiche ho thilong chu avet ding u ati chu. Ipi tia thilong ati chu na, thilong chu ahing ham, athi ham, mithi seina hi chu. Ahile ipi ti kit ta, ajeh chu alung le thi lou hel ding, ameikong le mit lou hel ding. Mithi chu athi a chu lung um hi chu. Lungmul kiti chun total destruction avetsahna hi chu. Alung le thi lou, amei le thi lou, total destruction seina hi chu. Ipi jeh a mei le thi lou ham, ipi seina ham hiche hi. Kerosene khat nabuh dan in kating nahal leng. Vangphat pi a phat kalep mai le tui a kachep mit na, ipi ham khat na fire extinguisher khat a kachen mit na, nathi man lou ding chu. Ahivanga damun meidil a chu, mi khat akihal peh ta chun, tui kabuh dan gun lang, fire brigade, ahilou le tui khanglin jouse buh dan gun lang, amei thi hih ve ta. Atoh ding kha, atoh chai tah kahse a chu, amei chu mit lou ding, hia chu mei mit thei lou ding. Tonsot a kong kong jing ding pa seina hilou vin. Hiche mei chu na atoh ding chengse atoh chai tah a amei mit thei lou tina ahi. Hichu simple tah a kahin hilchen ahi. Hia chu meidil chungchang thu kasei ho jong adimset tan, avel vel a kaha sei pen loi khat ahin. Hia chu, hiche chu nadat ma teitei uva ahile, nangho thu ahitan. Ahivang Bible sei vang chu ken kapam jing ding ahi. Hia chu tuni hin kasopite ho, Pathen thu ikilhen diu ham, ahilou le mihem in tradition khat tabanga belief in nei meimei ho. Custom chondan, mihem chondan thupeh ho joh hi ikilhen diu ham. Ken vang Pathen thupeh kalhen ding ahi. Joshua banga kei le ka insung miten Pakai kin jing kabol ding ahi, ti bangin, tunin Pathen thu a um thei ding kigosuh kei hite uve. Hichu tunia thudoh donbut le Bible a lungdonna iga seilhap ho chu hitan tin. Mabana jong ban ichalbe thei kit na diuvin, Pathen thu sim hitiuvin, doh nom neo a hin dong jing hitiuve ti chu kaga seidoh nom e. Pathen bonchan phatthei boh peh tauhen.